Maleza masombulelo uqala also ngokuthi nelicele lizokhonza apha lezonkosi. For this one, I have enjoyed my stay here. Kuba bekuthiwa ayibo kubenzi bezinto endaweni enhlala. Umuntu xa ekile sinesizelo. Hallelujah. Abantu sishonaya ngoba benza enhlala. Thank you very much for ubele benu. Osikakhulu uvuleka kwenhliziyo zenu. Naye ukuthi uThixo naye xa ephaka uphaka ngokuvuleka kwenhliziyo. Nangikile apha kodwa ke isala ezinhliziyweni zami. Alonke amaNkosi. Amaso Mandela. Uvela uzovuda ungazaziqala empilweni. Thank you very much. Amen. Jesus sizotulika. Uthethwe apha ngeke. Ithemba ithi, oh Lord, revive us again. Thixo sivuselele kwakho. Ngamanye amazwi njengoba silapha nje sifuna ntoni? Imvuselelo. Imvuselelo. Izwi lenkosi incwadi kaEzra chapter 3 verse 12. May you please look at the word of God in the book of Ezra chapter 3 verse 12. And Haggai chapter 2. No, Haggai chapter 2. Verse 12. Many of the priests, the Levites, and the leaders, older people who had seen with their own eyes the former temple while it was still established, were weeping loudly, and many others raised their voice in a joyous shout. People were unable to tell the difference between the sound of joyous shouting and the sound of the people's weeping. For the people were shouting so loudly that the sound was heard a long way off. Amen. Haggai chapter 2. Chapter 2. Verse 1. Yes. Verse 1. Verse 1. Verse 1. On the 21st day of the 7th month of that same year. I am here with verse 1. Did you chapter 1? Chapter 2. Verse 2. Verse 2. Sorry, 3. Verse 3. Is there anyone among you who can still remember how splendid the temple used to be? How does it look to you now? It must seem like nothing at all. Verse 9. Verse 9. The new temple will be more splendid than the old one, and there I will give my people prosperity and peace. The Lord Almighty has spoken. Amen. Tell us closer. Yoshua nyanya ayozadala
Verse 9. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. From the two passages we have read, we are learning about the restoration of Israel. They were taken into captivity during the reign of King Jehoiakim. And then after 70 years, they came back. They started building the temple. And in the process of their building, others were excited. The reason they were excited, they saw their revival. They saw their revival. They were in captivity for a very long time. They could not worship God as they wished to. In Babylon, they were not even allowed to make sacrifices to their God. And to them, it was revival. What is revival? Revival is the supernatural intervention of God upon a sickly, backslidden, spiritually impotent, stagnating, and receding church, paralyzed by compromise and human traditions. Imvuselelo ke lungenelo lukaThixo kwibandla elilimeleyo lilinyazwa zizinto ezinisahlukeneyo. To restore and reactivate her to her lost, powerful and militant state. Ukuba libuyiselwe emandleni alo. It brings upon the church fresh, genuine, fearful convictions of sin, a resolve to serve God with passion. Libuyisela emandleni kwinguquko enyanisekileyo yokushiya izono kunye namakholwa azawufuna ukusebuthixo. A willingness and readiness to obey God absolutely and unconditionally. Iza kunye nokuba umuntu azinikele ekubeni ba asebuthixo engena conditions. It brings us to a state of total surrender to the Holy Spirit. To take back His controlling place
athabathele kuyo ulawulo lwakhe in our lives and in running the affairs of the church, ebomini bethu nasekulawuleni imicimbi yebandla as it was from the time of the early apostles. njengokuba kwakunjalo kubapostile bokuqala. Hallelujah. Revival is defined Imvuselelo itoliko okanye icaciswa as God pouring himself out on his people, as uThixo ezithululela phezu kwabantu bakhe, bringing conviction and repentance upon them. esizisa inguquko kubo. It ushers in the special seasons of divine visitation when the Holy Spirit quickens and stirs the slumbering church of God. Izisa amaxesha okundwendulwa nguMoya Oyingcwele ofika azamazamise ibandla lakhe. When revival hits the church, Xa imvuselelo ifike ebandleni, the hearts of believers are set ablaze. iinhliziyo zamakholwa ziyavuthiswa. They become very hungry and passionate for God. Balambela uThixo kakhulu. What more, the power of God is so manifest in prevailing prayer and anointed preaching. Amandla kaThixo ayabonakaliswa ekubeni kube umthandazo ovelayo nentshumayelo ezithanjisiweyo. That the most hardened and skeptical unbelievers Kangangoba abona abaqinileyo nabangaqinisekanga amakholwa abangakholwayo angakholwayo are brought under great conviction of sin. ayaziswa ekubeni babaguquke bashiye izono. Old wineskins are confronted and done away with. Iintsuba ezindala zewayini ziyashiywa zibekwe ecaleni. Revival Imvuselelo brings back the forcefulness of the church ibuyisela i-forcefulness yebandla by reawakening the hopes of her members, ngokuvuselela ithemba kumalungu ebandla, helping them to recollect their focus, ibenze babuye baqokelele ifocus yabo mission, and their original mandate kunye nemandate yabo bebeyinikiwe uThixo that set them running. ebenza babe bebaleka. Revival Imvuselelo awakens them to who they are in God. iyabavuselela okanye iyabavusa ekubeni babuyele nawo lento bayiyo kuThixo, And stirs them up so strongly and powerfully that they become an invading army. ibazamazamisela uba babe ngumkhosi ongena ngamandla. Revival Imvuselelo has an ability inamandla to take people, okuthatha abantu ibafuduse from nursery. ibasuse kwindawo yamancinci. There was a nursery. Esibhedlela. Abantu xa besenkonzweni base-nursery. You can even hear their prayers when the preacher is going to preach. Uva nemithandazo yabo xa ushumayela ezawushumayela. They say sikhamisile Nkosi njengamantshontsho entaba. But when revival comes, Kodwa xa isawufika imvuselelo, it translates them from being babies into a forceful and powerful army of God. iyabasuse ebutwaneni ibase kumkhosi kaThixo namandla. When they meet challenges in the presence of a revival, Xa bedibana nengxaki imvuselelo ikhona, instead of crying and weeping, endaweni yokhala they fight. bayalwa. When revival has come, Isawufika imvuselelo, people stop telling God about how big their problems are. abantu bayayeka ukuxelela uThixo uba ingxaki zabo zinkulu kangakanani. They begin to tell their problems how big their God is. Baqala baxelela ingxaki zabo ngobukhulu bukaThixo. That is revival. Imvuselelo leyo. They attend from a
casual, relaxed, that's so casual. From a casual, relaxed, dormant army to a militant, unstoppable, and irresistible army. Bayasuswa ekubeni ngumkhosi opholileyo kodwa basuke babe ngumkhosi ongena kuvinjwa. Kanti amen ma. Revival Imvuselelo is a reawakening of spiritual fire ukuvuswa komoya omphefumulo in the hearts of believers. ezinhliziyweni zamakholwa. I'm reminded of a case Ndikhumbuzwa icase where umzalwane and the family where one of the brethren and his family they relocated basuka behlala khona to another place. ohlala kwenye indawo. When they arrived in that village, Abefika kule village they had bought that property. abeyithengile umhlaba lowo. Then people came to him Abantu baqala beza kuye and told him that you cannot stay here unless you first meet the herbalist of this place. awunawukwazi ukuhlala lapho ungakhambi udibane neqhela lendawo. Loqala udlula ekwela xhwele. Leku grant permission. And Lomzalwane was born again. Lo mzalwane wayesindisiwe. He was not a baby in Christ, Wayengengomntwana kuKristu but he had enrolled in the army of God. kodwa wayengumkhosi kaThixo. Lomzalwane told them, Wabaxelela lo I'm not mzalwane going there. andiyapha. I can't allow a herbalist to be a foundation of my property. Asoze ndivumele iqhele lizoba sisiseko sendawo yami. No. The herbalist sent somebody Iqhele lathumela umuntu who is his servant, osisixaka sami and he gave him a message wamnika umyalezo that tell so and so wathi ngoxela uzibani that if he doesn't come to report to me, uba akezi kum he's going to die. uza kufa. The messenger arrived, Yahamba isixaka brought the message to this brother, seza le message okanye umyalezo kulo tata. and this brother, Lo bhuti ke because he knew that he had enrolled in God's army, ngenxa yoba wayezazi uba ulilungu lomkhosi he kaThixo said to this messenger, wathi kwisixaka hey, go and tell the herbalist angolixelele iqhele to come and report to me. uba makeze ngokwakhe kuye. If he doesn't come to report to me, he's going to die. Uba yena kezi kum uza kufa. Sifuna lohlobo labantu abathi besiva in-threatenings. Bathi sikhule nina, simamele nina lapha simamele uThixo. Anithi amen manje. And this servant Isixaka esi told him, samxelela you can't speak like that to that herbalist. asoze uthethe olo hlobo kwela qhele. He kills people. Unika abantu. I advise you go there. Ndiyakucebisa yiyabuye. And this man said, Yathi le ndoda I also advise you, ndiyakucebisa nawe go and tell the herbalist angoxelela iqhele to report to me. uba maliza phaa kum If he doesn't do so, uba kenzi ngolo he hlobo will die. uza kufa. This man had personal revival. Le ndoda yayinemvuselelo ngaphakathi. He did not wait for the church to revive him. Zangalindeli ibandla uba lenze imvuselelo. The messenger left. Isixaka semka. Then this man went to town. Le ndoda yahamba ebheke edolophini. The wife phoned Wafowunwa mekhaya and he said, uthi Lady, tata demons have arrived here at home afikile amadimoni apha ekhaya in many numbers. angamanani amaninzi. Please come back. Ndiyakucela buya. He came back. Wabuya. He did not even rebuke 8 demons. Zange wakhalimele wakhalimele. He said, Father, please send your angels Wathi bawo ndiyacela thumela iingelosi zakho to fight these demons. zizolwa nala madimoni. If the army you are going to send is not enough, Uba umkhosi ozawuthumela onelanga
baninzi abazalwana abahleli nje bangenzi nix. Their angels are idle. Iingelosi zabo zihleli nje zenziwa Because they are doing nothing. ngoba naba benzi into. If this number is not enough, Uba elinana lolelanga take from other believers their angels thatha iingelosi zamanye amakhono to add to these ones. wongeze kulo mkhosi awuthumela. After that, he thanked the Lord Emva koko wabulela inkosi and went back to town. abuyele edolophini. The wife thought, Ubaba ekhaya wafowuna yeah, dethi angels are here. zifikile iingelosi. He came back Wabuya and found angels being there. wafika iingelosi zikhona Because he was a man of revival. ngoba wayeyindoda yemvuselelo. His spiritual eyes were open Amehlo akhe kamoya evulekile to see angels. ubabone iingelosi. He sat on the sofa or couch Achophe esofeni and he said, wathi "You are welcome, namkelekile. madoda asezulwini. You can go and do your job." Ningahamba niyokwenza And they left zahamba within no time. kwixeshana nje emfutshane The herbalist arrived. lafika iqhele. The herbalist said, Fika la "Previously, I knew that it was me who's going to go to you and report. ngoba ndigqibele indima ofuneka eze kuwe. What is that? Kwenzekeni ke ngoku Angels arrived. zifikile iingelosi. The demons I operate with could not withstand angels. La madimoni endisebenza ngawo khange akwazi ukumelana neengelosi. They fought Kuliwe in the warfare, emfazweni leyo in kamoya. that battle. Kulo mfazwe My son has been killed. nyana wam ufile. That may be good in this place, Yonke loo nto ingantle endaweni yayo, but it is not sufficient to bring the visitation of God on His church. kodwa yanelanga uba yenze uThixo avizithele ibandla lakhe. It is the deep heart cry of those who long to see the fullest possible expression of the power and purity of God unleashed on His people that gives birth to revival. Kodwa ziintliziyo ezikhalela uba kubonakaliswe uThixo namandla akhe ebandleni. Mandikubele nale piece. Anathi abantu njengoba mthethe theme, zama mthethe theme, uyabona? Zama mthethe theme. Revival Imvuselelo is not usually limited to one location. ayidli ngobambeka iphele kwindawo enye. It can start on a certain location, Ingaqala kwindawo ethile but it spreads. kodwa yande. That's revival. Imvuselelo leyo It usually breaks out in many places around the world simultaneously. idla kogqabhuka kwiindawo ezininzi around ihlabathi ngexesha elinye. And up in South Africa, Boja, in the mid-1970s. It was not something that was happening in the AOG in South Africa only. Le nto kuthiwa yibhojana ngo-1970s ayonto yayisenzeka apha eSouth Africa Assemblies of God kuphela. It was occurring globally, Yayisenzeka izwe lonke jikelele. and they termed it a worldwide prayer movement. Baze bayijika bayenza umthandazo wehlabathi lonke. I believe about worldwide prayer movement. Okay. Some revivals are nice and calm. Tell me about it today. Titini? Ezinye imvuselelo zimnandi zipholile. Others are wild and loud. Ezinye ziyangqola. Here is the danger. Nabo ubungozi. When you have experienced a loud and wild revival, Xa uye wadibana nemvuselelo ekhwazayo, abantu bakhala bababeka behla benyuka, and then you meet a revival that is nice and calm. uze ke ngoku ufike kwimvuselelo epholileyo ezolileyo. Uzadayiyo. It is just like when you experienced a nice and calm revival. Kunjenga xa ufike kwimvuselelo yokuqala epholileyo. When you see a wild Xa ufika kule ikhwazayo and shouting revival, uzadayiyo. It is not packaged the way you want it. ayiphakejwa ngale ndlela sirhale xa ibeyiyo.
Some come with manifestations which seem unusual. Ezinye ziza nokuba kwenzeka into ezingaqhelekanga. Revivals often have different names Imvuselelo ke ziba namagama ohlukeneyo and themes nemixholo depending on what is being emphasized by each revival. kuxhomekeka uba yintoni egxinyaniswayo kuloo mvuselelo. A-revival ranges from travailing prayer. Iyakwazi ivele njengomthandazo wokutraveyila okunxila to holiness. Ibe revival yokungcwele. Nikhona? To repentance, Ukuya kuguquko, to joy, ukuya kuvuyo, to fire. umlilo. I'm still coming to that. To fire and empowerment. All these are usually present one way or another in each revival. Zonke izinto ke ngandlela thile ziba khona kwimvuselelo nganye. But normally, one thing is predominant. Kodwa ke idla ngobanye umxholo odla ngogqwesa. A revival doesn't come through modern technology. Imvuselelo ayizi ngobuxhakaxhaka bale mihla. Money cannot compensate for the absence of the Holy Spirit. Imali ayinawuyithatha indawo kaMoya Oyingcwele xa ingekho. Sithi hayi masebenzise imali zethu sinemali eninzi isenze uvuselelo. Abe engekho yena uMoya Oyingcwele. You cannot birth revival if you do not have the right motive, Awunayizali imvuselelo ube ungenanjongo irayithi okanye which is bringing the church back to the place of sweet fellowship with the Holy Spirit. indawo ke leyo yokuba ube unomnqweno ubuyisela ibandla ebudlelwaneni kunye noMoya Oyingcwele. Power, Amandla, fire, umlilo and genuine love. kunye nothando And olusekileyo. compassion for sinners. Nokuba ube novelwano naboni. God must be the focus of every revival. uThixo mayibe nguye okujongiswe kuyo ngemvuselelo ngani. God. And fire. From the portions of scriptures we read, Kulamaqhezu wezwi esiwafundileyo. I already said that we had groups of people, two of them. Sendithe sinendiza zabantu ezimbini. The first one Yokuqala was excited that at last they had a place of worship. baye bavuya xa bebona uba ekugqibeleni banendawo yokuqula Which is the temple. eyitempile. But others Abanye ke who saw the temple of Solomon, ababeyibonile itempile kaSolomon when they looked at this one, bathi xa beyijonga le they wept. bakhala kabuhlungu. So, two noises. Ziingxolo ezimbili ezenzekayo. Labavuyayo, Some are happy, abalila. some are crying and weeping. Abashayikwekwa, Some are dancing, other than mourning. abanye bazilile. Uqaba abantu abathena bafuna lekwekwe yam. Nandif bathena abantu abathini? Yeah. Xa babedanisa bona, they were dancing in the presence of God. And God would demonstrate the supernatural. Babedanisa ebukhweni bukaThixo, uThixo aveza amandla akhe. Ngoku sichwethwa nje uThixo angazibonakalisi. Ngoku balilela loo nto abadala. And then a guy in that process stood up UHagayi kuloo process waphakama and he said, wathi, who among you is left phakathi kwenu ngubani ngobani abaseleyo who saw abayibonayo that temple of Solomon laa tempile kaSolomon in its glory? isebuqaqawulini bayo? Compare it with this house. Yikhomerishe ke ngoku nale ikhoyo. How is it this one Injani le compared to that one? xa uyiqhathanisa nale yokuqala? Why did the elderly cry? Yintoni eyayibangela kubadala bakhale? When this temple was built, Xa le tempile yayisakhiwa 5 things were missing. kwakukho into ezintlanu ezazingekho. Turning my man. 5 things were missing. Number 1, Eyokuqala, when they were taken into captivity, xa babethinjwa nobody knew where the ark went to.
wayengekho wayewazi uba iark ibheke phi. And they could not manufacture another ark. Zange bakwazi ukuzenzela enye. And when the ark is there, they knew that God is present in his manifested form. Babeyazi uba xa ikhona uThixo ukhona. So they knew that, man, I can see this temple, but where is the ark? Babeyibona uba siyayibona le tempile kodwa iphi iark? Iphi. Because they knew where the ark is, God is there. Ngoba bayazi uba apho kukho khona ityeya uThixo lapho. There was a time Kwixesha apho during the time of Eli, ngexesha kaEli the church was sinning too much. ibandla lalisona kakhulu. When they were about to lose the fight with the Philistines, Xa babezawuphucuka bezawuluza umlo kunye namaFilisti, they decided to go and take the ark from the temple bagqibe ekubeni bayolanda ityeya etempileni so that it can fight for them. ukuze ibalwele. When it arrived in the land of the Philistines, Yathi yawufika kumhlaba wamaFilisti, they housed it together with Dagon. bayibeka endlini enye noDagoni. Uyabona uyakhanga. Ukhona? Uyathini? Lo hulumente uthatha uThixo wethu umhlanganisa noDagon. Andifuna ungakhali xa uThixo wethu ehlanganiswa nabani? noDagon. Akamwelwa uyazilwela. When the presence of God, wena uyi-mobile ark, uyityeya ehambayo. Jesus Christ. Uthi wena uThixo enesityeya, you must manifest his presence. When the ark was housed with Dagon, Yathi ityeya yawubekwa endlini kunye noDagoni. first day, Ngosuku lokuqala the ark, ityeya without human assistance, ungancedisanga was able yakwazi to cut off the limbs of the statue of Dagon. uqhawula iingalo zikaDagoni. Jesus Christ. 7th day, Ngosuku lwesibini Dagon lele phansi. uDagoni wasisiphile Uwile uThixo wabo. efoneni. Another time, Kwelinye ixesha they found the ark, bafika ityeya having cut the head of Dagon. imqhawula intloko uDagoni. Immediately I decree and declare Emini nje ndiyavakalisa that every Dagon that is chasing your life, ukuba wonke uDagoni obekubomi bakho let his head be cut off intloko yakhe mayiqhawuke in the mighty name of Jesus. ngegama likaYesu. There are testimonies that will come out of this. So not serious. So the ark was not there. Ityeya yayingekho. They were worshiping minus the manifest presence of God. Babezukisa kodwa kukho And ukungathixo. those who were born in Babylon could see that in the Holy of Holies, there was something that was supposed to be there. Aba babezalwe eBhabhiloni babebona uba kwingcwele yengcwele kukho into ofana ikhona pha. But they don't know what it is. Kodwa bayazi uba yintoni. And they took a stone and put it there. Bathatha nje itye balibeka kulaa Umntu ke lo. Xa uThixo engekho ukhangela i-substitute azayibeka pha. Yamsubstituta nalo uThixo xa engekho. Can you tell me, man? Number 2, Okwesibini, what was missing there enye into in the second temple kule tempile yesibini was the cloud. ifu. Whenever they went to worship in that temple, Every time beyonqula kulaa tempile there was always a cloud of God. kwakubakhona ifu likaThixo. Silibandla kaMoya. A Pentecostal church. When the Pentecostal movement was started by God in 1906 in America at Azusa Street Revival, Xa ibandla likamoya xa intshukumo kamoya iqalwa nguThixo engilali Azusa. in that old building where they were, Kwesasakhiwo sidala babekuso abazalwane, those brethren. there was always a cloud. Kwakubakho umqulu welifu.
which stands for the glory of God. elimele uzuko lukaThixo. Children were playing hide and seek in that cloud. Abantwana babedlala undize kwela lifu. I am shocked by one child there. Thuswa ngumntana omnye phaa kwabantwana. This child is playing with others. Lo mntana udlala kunye nabanye. He's around 10, 11 years old. Ulapha kwiminyaka eyi-10, 11. They are playing hide and seek there. Badlala undize. Occasionally, this boy would stand up, Le nkwenkwe yayimane isima. go to someone who is on a wheelchair, Ihambe emntwini ohleli ku-wheelchair. and say, stand up Ifike ithi phakama in the name of Jesus. egameni likaYesu. And the person would stand up from the wheelchair Kuthiwa phakame ku-wheelchair. and run. Iphinde ibaleke. Who is ministering? Bani A luminister? boy of 10 or 11 years. Nkwenkwe na-10 or 11 years. In the presence of the glory of God, the cloud, Xa uzuko lukaThixo anyone can minister. nabani na ngaminister Jesus Christ. Hallelujah. One time, Ngenye imini because the cloud was there, ngenxa yoba ilifu lalikhona, uNkosikazi, there was a wife or a woman. this revival was led by a black man, the son of a slave, William J. Seymour. Le mvuselo yayikhokelwa ngumntu omnyama owayeyinyana wekhokoka. Only 3. Nyana sithi. Masike, ona ilishweli. That's what they explain about. But the gathering was predominantly white. Kodwa abantu abaninzi abelapho yayingabantu abamhlophe uninzi lwabo. Umkhulu omdala, kodwa kugcwele bani abelungu. What has drawn those whites? Ntoni yatsala ababelungu? The cloud. Unkulu welifu. The cloud. Let me tell you, Mandikuxelele. the hope of God in South Africa is black born-again believers Ithemba likaThixo ngeSouth Africa ngamakholwa who will take the gospel to all races. abazawuthatha ivangeli bayise kubantu bonke abangabantu ababala. But what will help us? Tweza kusinceda The cloud. unkulu welifu. The cloud. Lifu. Someone was brought into the old building there. Kwathatha umntu wasiwa kulaa ndlu indala. A certain lady went to pray for this person. Sisothile wayomthandazela. But she first asked, what do you want me to do? Waqale wambuza ufuna ndikwenzele She ntoni? had put a bandage on the head, Wayifaka ibhandeji entloko. and the bandage had closed, covered the both ears. Ibhandeji lagqume zombini iindlebe. What do you want? Ufuna ntoni? Because you are in the presence of the cloud. Ngoba uphakathi kumqondo. Anything you want, you will get it. Yonke into oyifunayo uza kuyifumana. This woman said, Athi lo sisi, my husband myeni wam has an affair with somebody. uyakrexeza notothile. So I heard where they were Ngoku ke ndivile apho bakhona. and went to beat that woman. Yayombetha lo mama kaxeza naye. But that woman overpowered me Kodwa wandoyisa. and beat my ear. Wandiluma indlebe. Wayisusa yonke indlela. As I am here, Njengoba ndilapha njengoku, I left that ear there, ndishiye phaa indlebe yam. but I've come to you Kodwa ndize kuwe to save my ear. ndizofuna indlebe yam. This woman Lo sisi prayed for her. wamthandazela. After that, Emva koko she said, ngathi kuye, remove the bandage. susa ibhandeji. When the bandage was removed, Xa lisusa ibhandeji, 2 ears. iindlebe zazikhona zombini. Where was the second ear coming from? Yayivelaphi indlebe yesibini? When you buy imoto kwa Toyota, Xa uthenga imoto kwaToyota, Toyota does not release a car Toyota kayikhululi imoto without spare parts. ingahambi nezi-spare parts. Mercedes, uMercedes same thing. twenye, Chevrolet, Chevrolet same thing. twinye, VW, uVW same thing. twinye. So that when you have a problem, Ukwenzela xa unengxaki there could be provision for those parts. ube nendawo zawufumana kuyo. When God released you from the heavens, Wena uThixo ekhulula emazulwini, He released you. wakhulula. There's a realm in heaven Kukhona indawo ezulwini where there are human spare parts. apho kukho
place. ndake ndavunyelwa ngoyengcwele uba ndiye kuloo ndawo. I entered that realm. Ndangena Above the entrance, phezu komnyango there was an inscription that read Human Spare Parts Department. kubhaliwe uba yi-department yamalungu omzimba. I was led to enter into that Ndangeniswa phakathi kuyo big room. igumbi elikhulu. There were cabinets Kukho ikhabhathi with spare parts. ezinamalungu omzimba bakho. Each cabinet is written somebody's name. Ikhabhathi nganye ibhalwe igama lomntu. Once you have a problem with your kidneys, Soba nengxaki ezintso zakho, there are your kidneys, spare parts there. khona ezakho eziphezulu. Sapakata brasakata. Membrosali kata brasantekete. Spare parts. In the presence of the glory of God, Xa sikuzuko lukaThixo, you don't even need to make an effort by stretching your faith. awudingi noba uzame kolulukholo. The glory of God by itself is able to draw spare parts from there. Uzuko lukaThixo ngokwalo luyakulandela amalungu omzimba wakho. Can you see now why Israelites were crying? Uyabona uba amaSirayeli ayikhalelayo. In the presence of the cloud. Xa uselifini phakathi, You know, this man, black man, le ndoda imnyama, Simo, uSimo, when the service is on, xa inkonzo iqhuba, before the service starts, phambi koba iqale, you'll be seen going down the stairs, wayebonwa esihla ngesteps, wearing a cardboard on his head. ethwele ikhadibhodi entloko, You will not see his face. engabonwa ubuso bakhe. What was he doing up there? Wayesenzani phezulu phaya? Wayethandaza, Praying, ethandaza, praying. ethandaza. Each day he would spend 7 hours. Usuku ngalinye wayechitha iiyure eziyi-7. So when he arrives in the church, Xa ifika ebandleni, bahlala ngaphambili. does he sit in the front? Njengathi bafuna phambili. Wayehlala phakathi kwabantu. He would seek abantu, And he would sit on the crate achophe ekreyithi, with a cardboard on his head. enxibe ikhadibhodi entloko. Once he removes that cardboard, Akulisuse laa khadibhodi. you're not allowed. Because the glory of God is Ngobuzuko lukaThixo lwaluphezu kwakhe. upon him. Those in the wheelchairs were picked. Abahleli kwi-wheelchairs babephiliswa. Khona owayehabhule apha ephangweni. Intestines were outside. Amathumbu engaphandle. Ewabambe ngejezi. But wesa kwindawo encloud. God closed that part. uThixo wakuvala iphango lakhe. Every day we are crying for the glory of God. And Azusa Street Esitratweni sase-Azusa, in Los Angeles, the whole city, eLos Angeles, isixeko sonke together with its suburbs, kunye nezabha zazo, the glory of God uzuko lukaThixo was able to capture demons of crime. lalukwazi ukubamba amadimoni ekrime. About going towards crime. Jesus Christ. Number 3, Okwesithathu, in the temple, etempileni when they sacrificed those lambs xa besenza iminikelo okanye amadilo abo or bulls, ngenkunzi they le would set the fire. abelayita umlilo. That fire, Laa mlilo the priests abapristi would go up. abetyuka. How someone there, Xa uphezulu phaya, wawuvele uhlangane nomnye umlilo ovela phezulu. Uhlangane esithubeni. Umlilo ovela ezulwini. Hallelujah. Same applies to Azusa Street. into enye isenzeka eAzusa There Street. was fire Kwakukho umlilo up there phezulu on the roof, always burning. owawuvuthokoko kwerufu. There was a time when fire extinguishers were sent there with their trucks to extinguish that fire. Kwixesha apho izicimamlilo zathunyelwa phaa maziyocima laa mlilo. When they arrived, Xa zifika,
could see babona that there's fire, bakhulile but it's not burning us. kodwa usitshisi They entered inside. bangena phakathi When they were inside, xa bengaphakathi the fire of God caught them. umlilo kaThixo wababamba They gave their lives to Christ. bazinikela kuKristu Immediately, they began to prophesy and speak with other tongues ngoko nangoko baqala bathetha ngeelwimi ezintsha because of the fire. ngenxa yomlilo. Can you say amen? Fire. Here in Port Elizabeth, apha ebhali Nicholas Bego tata uNicholas Bhemu said, wathi these people are born again, abantu basindisiwe but they are not baptized with the Holy Spirit as I am. kodwa ababhaptizwa ngomoya oyingcwele And you can never trust somebody who has not received baptism with the Holy Spirit. awunawuze umthemba umntu ongabhaptizwa He ngomoya oyingcwele. prayed to God, please God baptize them. wathandaza kuThixo emcenge ethi Nkosi babhaptize ngomoya God oyingcwele. was not baptizing them. Thixo angayenzi. One day he said to God, wathi ngenye imini I'm taking my kuThixo suitcase, yapakisha pack isukisi my clothing, put them into the boot. sifake ebhutini After yebhotile preaching, emva ushumayela I will leave for KZN ndihamba ndibuyele ekhaya because I can't stay with you. kuba No ndawukwazi matter how many are there, noba bangabanintsi kanganani when he was in church, xa wayephakathi enkonzweni eshumayela fire came down wehla umlilo and caused him. Fire came down. Where Literally. Literally. I did tell you that in the presence of the glory of God, the supernatural materializes into the natural. nditshilo ndathi xa siphakathi kuzuko lukaThixo iinto zakwamoya ziyabonakala. What she said was that they began to speak with other tongues. baqala bathetha ngelwimi Some were labo rolling, abanye bebhule some were running, abanye bebaleka some were just calm seated. abanye behleli bezolile. The fire of God umlilo kaThixo burnt the paint on the wall. watshisa ipeyinti edongeni. We need that fire. sidinga lo mlilo. Usathana nokungasindiswa uba unamlilo akanandaba nawo. Jesus Christ. Tell worshippers will tell you amadevil worshipers that akuxelela if you are born again, uba usindisiwe living a holy life, uphila ubugcwele when they look at you, xa bekujonga they see babona somebody wearing white garments. umntu onxibe iingubo ezimhlophe. But as you rise, kodwa xa uphakama the garments change iingubo ziyatshintsha into fire. zibe ngumlilo. The Bible says, ithi ibhayibhile angels of God iingelosi zikaThixo are ministering spirits zishumayela to the heirs of salvation. Kodwa bona i-ministers kaThixo ezinguwe, they are flames of fire. kodwa They don't have flames of fire. They are. azinamlilo zingumlilo. Because let me narrate one story. I don't know. Futhi yavana bonke. Yehlisa umlilo manje. Yehlisa umlilo manje. Yehlisa umlilo. Yehlisa umlilo. Yehlisa umlilo manje. Yehlisa umlilo manje. Yehlisa umlilo manje. Yehlisa umlilo. Yehlisa umlilo. Yehlisa umlilo manje. One time, ngenye imini let me add to esi story sikamfuthu boy. andongeze kweso sikamfundisi Umfuthu Dambuza nomfuthu Ishmael Pech. Pastor Dambuza and Pastor Ishmael They were driving for Nicholas Bhemu. babedrayive utata uNicholas Bhemu Imoto yabo. his car. So khona umzimba behlala kuwo.
There's a certain house where they used to stay. When they were inside, Aba bengaphakathi, Nicholas Bembu, Tata Nicholas Bembu God must tell us. said you must pray. They were also with Mfuso Alfred Gumete. Wakhona umfundisi Alfred Gumete. Utata Bembu walala lesisu. Pastor Bembu lie down in his Wathandaza ngeThanks. Mamela ke. Wena uqanga nje ulikwa sithetho. Uba kuthiwa xa ungekotoliki makathi twaka. Kanti ayingotwaka kancane lokho kuthiwa athethe kuye ngokwakhe nakuthini. Ngoba kuyabonakala uba eza izo zotolikwa zezothandaza. Watsho ngeThanks. Watsho ngeThanks. Nabo bathandaza. Bathi bayathi washukuma ikhabhathi negubu. That was not symbolic, it was literal. Jesus Christ. When the enemy attacks umzwako, God is able to make an earthquake. When the apostles were in prison, God brought an earthquake in prison. When apostles and saints prayed, they prayed and prayed. Your Bible says the house was dead. Let the fire fall. Just let the fire fall. Just let the fire fall. He continued praying. The cup was shaking. Cups, saucers were shaking. My God, my God. Our problem is to have an I have arrived mentality. Accepting Christ as a Lord and Savior is the beginning of the journey. You must travel in the Spirit. You must travel in the Spirit. Ukwazi kwakho okanye ukowe xa usathane efakile zakhe phantsi emsebenzini okanye esikolweni you begin to travel in the Spirit to destroy evil networks and altars. Uzitshabalalisa i-altars olendawo. The house they were in. I can feel the fire has arrived. Fire appeared. Fire appeared. It got bent. But we cannot withstand this kind of fire. Presence. God's presence. Demons that make you fail, escalate. When you've got the fire of God, they will not come close to you. Let us stand up.
umlilo is here. This fire is here. khona lokulila. This fire consumes every sickness and disease. Udla zonke izifo. This fire consumes Lo mlilo every satanic bondage. udla zonke imbophelo zomkhezo. This fire Lo mlilo lo has an ability uyakwazi to break prison bars, uma ophule indawo and you will get released from that prison. ukhululwe kuletho. Usathane bekuvalele kuyo. The time of deliverance, Xesha the lokukhululwa time of release from that xesha prison lokukhululwa is now. lilo eli. Holy Ghost, let this fire consume us. Our wills must bear when that is it. By His Spirit. I decree and declare Ngiyavakalisa that this ground is holy ground. uba lo mhlaba ngumhlaba ongcwele. This ground Lo mhlaba lo is a portal for God to release this fire. indawo yoba uThixo ukhulule lo mlilo. You say, I want this fire. Uthi ndiyawufuna lo mlilo. Please come. Ndiyacela uze.